Hello everyone, welcome back to my channel. So manu ke aro moi la channel te welcome kuri ase. To etia moi aro gari para moi la vlog start kuri ase aro aji ki la apni khan ke dikhabole ase koile toh, bishi manu para bishi puzzle khai ase. Etu moi mati la vlog banai na la dala toh na, mati laga video banai na laga toh manu khan bishi puzzle khai ase. Location karne aro price karne na. To ami aji apni khan ke price aro location to kote ase moi etu apni khan ke dekhai dibole ase. To apni khan video to skip nokori ekdom last tak sabi de, hoile to location bi janibo aro price bi ki ase jani jabo. To location to sabi, starting location sabi. Thik etu thik Charali te bohi ase de ami, Hope Academy School la junction te. Iphale jaise koile tu, iphale tu Hope Academy School la rasta jaise na. Iphale tu, aro etu tu, sabi etu board te bi dikha ase etu, Naga United Village Baptist Church. Etu local ground bi yate ase. Council hall bi yate ase, aro etu tu lane 13 te ase de, lane 13 na. Aro local ground, lane 13, lane 13 ase, lane 13 para jai kena local ground. Aro Government High School enka ase de. To etia jabo bitor te jai kena etu local ground, Naga United Village la local ground punchi kena aro tate para apni khan ke dekhabo de, to sai thakibi. Etu to skip nokori ekdom last tak sabi, hoile apni khan bujibo de, nohole to video skip kuri dise koile nobuja hoi jabo de, etu karne video to skip nokori ekdom last tak sabi koina apni khan ke request kuri ase de. Etu ase Naga United Village local ground de, local ground para thik local ground de ase de, etu village local ground na, yate para ephale left side te ekta rasta ase, right side te, moi etia right side phale jabo, rasta tu moi khan la tu right side phale ase de, sabi, etia tu right side na, right side jabo. Local ground para right side jabo de. Sabi. Sida ahibo na, sida gusibo de. Rasta tu bhal ase. Aru ephale bi rasta banabole ase. Sida gusi kene bitor te ekta tower pabo de. Tower la osor te bridge ekta chotu pabo, tate para right turn loi lobo de. Manu khan bishi puzzle khai ase aro moi ke phone kuri nodi thake location aro ki ki na aro price khan kinka square feet te kiman hoi nodi ase, aji tu moi sob details di dibo de. Aro yate para ahi kena tinali pabo de, sabi enka tinali pabo, ekta right side phale jai, ekta left side, moi khan aro right side phale jabo de, ephale right side phale na, enka right side phale gusi jabo. Right side jabo. Etia moi la mati para, moi la mati, kuntu mati ase tate para rasta ulai ase. Etu apni khan ke dekhabo location tu na. Rasta tu kote kote para ahe na. Etu sabi, etia etu ulai ase. Eku dikdar nai sabi. Ekdum tata tak paibo paribo. Ulai ase. Sida ahibo de. Oh, etu tower dekhai ase na? Etu thik etu tower ahi kena buji koile yate para right side loi loise koile hoise. Sida moi khan la mati ahi jabo sida. Etu tower dikhi ase na, tower. Tower para sida ahishe, ahi kena tower punchi kena right side te gusi jabo, bhal la mati punchi. Etu dukan bi pabo de, dukan khan bi ase, sabi. Ena kuri na, ephale para aha time te right side te lobi de, right side te, right side te turn kuri. Bridge choto ekta pabo de etu. Bridge choto par kuri kena right side. Tower duita ase, sabi. Bridge choto pabo, tate para right side, right side kuribo de. Kena moi la mati la location punchi jaise, sabi. Saise na apni khan? To, apni khan moi la mati karne bi puzzle khai ase, etu rasta sida ahi kena na location thik punchi ase, moi la mati la jaga tu, moi la mati la tu 40 by 90 phale. Etu rasta side phale enka four te ase, ephale lamba phale nine te ase. To ami tu mut prai de ase. To kunba lobole mon ja khan tu direct moi ke hudibi, phone kuribi, phone kuri kena hudibi, moi details koi dibo, aro mut pra kiman dia ase etu khan moi koi dibo, ena kuri kena apni khan janibo mon thakile kiman pra lo, kiman dam ase, kiman komti kuribo nokuribo, etu khan negotiable ta ase, komti kuri dibo. Etu karne apni khan lobole mon thakile tu moi ke phone kuribi, moi log contact number di kena ase. Moi text pra tu nokoibi, kiman ase, kiman pra dibo, etu khan tu nuhudibi, kiman dam ase, etu khan tu nuhudibi. Aro ena kuri kena moi ke phone kuribi, moi phone number di kena ase. Ena kuri kena phone kuri kena moi ke hudile moi etu details pra koi dibo, etu tu mut pra kiman pra dibo, aro negotiable bi ase, kiman last pra dibo, etu khan moi sob details koi dibo. Aro etu ekta mati wala la tu etu tu pani kheti laga tu, etu pani kheti laga tu takhan square feet pra dibo koi ase, tu takhan last square feet kiman pra dibo koi ase, etu moi price khan bi koi dibo. Aro etu mati tu apni khan dangor lobole mon jaile bi lobo paribo, chotu lobo mon jaile bi lobo paribo. Hoile bi etu tu mati borabo lagibo, leveling kuribo lagibo na. Ami la tu eku leveling kuribole kam nai, direct ghor banabo paribo. Tu ami la tu apni khan moi koi dia nishina na, apni khan lobo kunba pasand lagi kena, nohoile bi kunba interest thaki kena lobole mon jaile moi ke contact kuribi, moi ke phone kuribi, ena hoina moi kiman pra di ase, moi tu mut pra di ase, square feet hisab nokori kena mut pra di ase. Kile mane ephale tu mati nabora la mati tu 350, 380 enka pra di ase de, ephale tu de. Hoile moi tu etu pra inche pra di ase, ekdom komti pra di ase. Etu karne apni khan moi ke contact kuribi. Ena kuri kena moi full details apni khan ke koi dibo. To ami etia etu pani kheti la details apni khan ke koi dibo. Apni khan video tu skip nokori ekdom last tak sai dibi de. To ami apni khan ke koi thaka nishina etu mati sabi. Etu moi la mati la opposite te ase de. To tai khan thik etu sabi. Etu post lagai kena ase na. Etu pra ephale bikabo koi ase de. Aro etu pra loi kena etu ghor dikhai ase na etu na, white turpal lagai thaka tu eman tak. Aro phale pra tu etu wall mari kena ase etu bamboo pra na. Aro etu pra jai kena etu pra etu mati etu pra sida jai kena etu ghor sabi. Etu ghor tak tate tak ase. To etu bitor te na, etu bitor te apni khan kiman lobo? Takhan koa tu square feet te na, takhan la rate tu square feet te last 300 koi ase. Hoile bi apni khan mati dangor loise koile tu etu hisab te aro olop negotiable kuri dibo koi ase. Chutu loise koile tu naparibo, hoile bi dangor loise koile tu etu para aro negotiable kuri dibo koi ase. Hoile bi apni khan dikhi ase ni, mati tu olop tu borabo lagibo, pani kheti ase na. Aro rasta tu ephale bi dibo koi ase, ephale bi dibo koi ase. Etu tu thik etu ki kobo, Shoba laga cemetery tu upor te ase de. Apni khan piche te bi ahi kena dikhibo, ete bi koi dia ase moi. Shoba laga cemetery na. Phale para bi ahibo pare rasta tu. Shoba phale para ahibo pare. Tu Shoba la cemetery. Hoile bi ete ini 300, 400 feet nishina thakibo gap tu na. To sabi, utu Shoba laga cemetery tu phale ase. Tu rasta tu etu ase. Ini Shoba la cemetery koi kena ahishe koile bi apni khan jai jabo de. Location tu na, rasta ephale bi di ase, aro ephale bi ahibo paribo sabi. Moi la mati la side phale para bi ahibo paribo. Etu apni khan kiman kiman dangor dangor lobo koile bi lobo paribo. Hoile bi dangor loishe koile tu olop negotiable kuri dibo koi ase. Hoile bi chutu loishe koile tu negotiable nokuribo koi ase. 300 last lobo koi ase square feet te na. Aro olop bishi loishe koile tu negotiable kuri dibo koi ase. To sabi, mati tu ekdom bhal ase, mati jaga tu. Aro ephale sob sabi de enka ghor banai ase. Pura sabi, building building utha ase aro ephale bi enka sabi, manu khan sob building building uthai loise. Aro ami la mati la u back side te bi manu khan sob ghor building building uthai loise sabi. Sabi, ami la mati la back side te bi manu khan sabi enka building building uthai kena bohi ase aro. Ekdom location tu ekdom bhal ase, jaga tu na ekdom shanti aram para na. To ami full details para apni khan ke koi dise. To apni khan lobo mon thakile aro sabo mon thakile moi ke contact kuribi. Ena kurina moi apni khan ke bhal para loi kena dikhai dibo, bhal para apni khan ke koi dibo. Hoile bi moi tu koi dise dam tu na, etu pani kheti la dam bi moi apni khan ke koi dise. Tahan last 300 koi ase, hoile bi bishi dangor loise koile tu aro olop solop negotiable kuri dibo koi ase. Bishi nohoi, olop solop negotiable kuri dibo ase. Aro komti loise koile tu naparibo koi ase. Tu sabi, etu dikhai dise. Aro ami la mati lobo mon jaile tu, ami la mati tu mut prai dia ase. Apni khan kunba poson lagi kena aro sabo mon jai, aro lobo mon jaise koile moi ke direct confirm kuribi, moi ke phone kuribi, moi tate para sob apni khan ke details koi dibo. Etu video para tu apni khan ke iman para mut para, iman para, iman para dia ase kobo napare. Etu karne apni khan moi ke phone kuribi, moi bi negotiable kuri dibo, moi para manga para aro olop komti kuri dibo, lobole sure manu thakile na. To etu aji karne etu apni khan ke koi dise. To apni khan bi lobo mon thaka manu aro poson laga khan, interest thaka khan contact kuribi aro lobi koi kena apni khan ke koi di ase. To thik ase, bye bye everyone.